Tini oswk jora twi chwngno ses khe rikha. Tarpore bo Podo Debbarma hwnai morning walk khaitwi khaitwi do thwi tongdi. Kalibari thangkhai bo thwi tongdi. Bujono thangkhai bo thwi tongdi. Borok sogwi phaimani pore bo chwng thwi tongdi. Tai tamoni thwi tongnai? Nini ha dopha kwmai thangkha, nini borok butharjakha, ain kwrwi kha, sringkhola kwrwi kha. A jaga ta poino da chwng thwi tongna kok sai tong bono. Uansukna nango chini Ranjit babu, chini da Ranjit Chandra. CM chakha, chairman chakha, koto kisu chakha. Tarpore bo se Khowai o thangwi inqilab zindabad. Nwng khainse bad wngjak. To tongsi ba nwng ba nwng khainse bad le. Podoni saka de nwng tei kasai mansino ba. Podoni tola sing sinai nwng tabuk. Bo se inqilab zindabad. ADC অধিক ক্ষমতা দিতে হবে, দিতে হবে। Chwng jokhon ADC অধিক ক্ষমতা amphuru khai, tamo abo odek, odek, wngsi tongla. Aphuru khe odek bo. Tamo khomota kwrwi kha odek. 1993 ni ei Bidhan Sabha nirbachon age Tripura rajyo o khomota phainani bagwi Tribal Force ATTF sramkha. Aphuru Manik Sarkar tamo sa, আমরা যদি তৃতীয়বারের জন্য ক্ষমতায় আসতে পারি, রাজ্যের বামফ্রন্ট সরকার, আমরা inner line permit করে এই রাজ্য থেকে হাজার হাজার বিদেশিকে আমরা বিতাড়ন করব। 25 বছর ক্ষমতা tongkha ble, ei khomota tongmani pore ekbar da Bidhan Sabha saka inner line permit chalu khlai nangnai hinwi. Ta khe saka tamo inner line permit আমরাও চাই। Tai tamo chai hinwi tongkha norok. Tamo khe tomsa sikari samne sramkha Jiten Chaudhary no. Bek kaisa khaiklaijak Jiten Chaudhary. Nwng jokhon Lok Sabha o, nwng jokhon Lok Sabha o thangwi tongphuru, 5 bochor Lok Sabha o nwng MP. Oro prai bwswk, prai 25, prai 23 bochor nwng ani montri jakha ble. Aphuru tangwi Tiprasani kok nwng saimaliya. Chini manthaino kebengnani bagwi ani Tiprasarokni odhikar, jokhon ADC o hani odhikarni bagwi chini borok sanphukai nwng sao hani odhikar nangya. Boni bagwi takhukrok bukhukrok, ei je kebengmani jinis, kebengmani, kebengmani tai ses kwrwi. Boni bagwi ang tini koina muchungo ta kebeng sidi. Jotesto khela wngkha, onek thwnglaikha, Tiprasa bai Tiprasa, onek thwnglaikha, kadur jakha chwng. Football jerokom phatima hai, chini sarata jibon, chini somosto chini siklarokni jibon ses khe rikha norok. Ta thwngna nai chini. Aboni bising bising se tongkho. Yang kaisa khe sanai, ani ha, ani sason, NRC ma rinai. Tai khe sako, ang khe Anil Kapoor hai 6 masni sajani mukhyamantri se, sajan sajan joto ri khibnai. Tai kaisa kaisa tongkho, sak sakni kokno ha dophani bagwi bolongo thangphuru porjonto se mayung kuphur mayung kosom swnamwi chini se siklano soto soto kok butharkha. Romjak phaimale ang se oroni pradhan mantri chanai hinwi. Tamo khe advocate ni pala nawi se bono bono hamya sawi nai. Tong nang tiro. Bini choritro jodi saitang khe aswk sanai ya, public sai mano. Sanani si kok liya bo. Khorok bwswk jan bini tamo songi pongi tong. Yang khai bini nogo hapbai khai, boro jani pocket ni twi pora nahar se phut, phut khe siro. Bo hai tai ha saka o aswk pobitro tai kwrwi, pobitro bo tong so opobitro wng tong ba. Koita dol, kono prokar Bijoy Rangkhol Jonosabha o, kono prokar Bubagrani aro chok chok achukjak, kono prokar Patal Kanya aro se hai ta, o 16 tarik December, ADC ni awalaimani dino se, bo se aro wngthoto wngsai, ba. Are, kusu khom khom sing sajak, Delhi thangbo khom khom, jaga dalali khaiwi, dalan dolong tangbaikha. Jaga dalali khaide, dophani dalali ta khaide, dophano nwng tai bwswk, swkangno muchung, jobab riphaide, face to face kok sari. Omo hai borokni bumung khukai, o ha se soiglakha. O ha soiglakha. Patal Kanya song bumung tai khusinai ba, nini ha ani sason, tao khe agi khe tamo? Bangladeshi go back. Risa twlangwi se khulumsa khulumsa aro se kwbak laisa. Rwchapsa rwchapsa, rwchapmang rwchapmang sunungliya, mwsai puino tongwi naikha. JP Nadda phaiphuru khe jotono tola achukrijak. Tang saka ma kaliya sa bai kata ma se, ang kaliya ta, wngsai tongwi ne. O se kaliya pho, ka se kajak liya. Jekhane thango, go back, oro thango, go back. Nasiliya, nasiliya ma singsa pasar kanya, makhang nasiliya maliya. Hinjak le bo. Hinjak le jamra mwkhang hai hinjak ka. Ta phachiri o ni jamra mwkhang no chwng naina muchung liya. Tai bwswk bosta thubui srwi chwngno. Ta boda ta khe tamkha greater unity. Thansa o khe greater unity. Wansa toksa toksa thik. Tangwi Delhi o NRC ni case purkhai. Ta nini sur biyang thang la. Boni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk chwng. Tini chwng asugwi tongya. ADC o chwng khomota paikha 2021, onek porikolpona khlaikha, oro Deputy CM bai EM tongo. Onek je 25 bosoro ei Radhacharan song, Ranjit Debbarma song, Agur Debbarma song khlai manya. 1.5 bosor kaya kho tai 2 mas baki tongo. Chini je plan, chini je project, chwng je khlaimani Tiprani laibuma kaisa swijak tongnai. Nwng ang saidaman. Agi se chwng khlai tlangjak 50 ta bari mani able, tam 150 takai hospital seat bari rikha. Ni norok bo phainai. Omo hai khe kwbangma plan project, agriculture ni hini, industry ni hini, road. Chini borok saidaman agi. ADC headquarter Khumulwngo tam tam tong. O jaga thang tong. Boni bagwi no takhuk rok ani kok paithak kok mano. Bwskango ADC ni village committee election. Khainai aborok. 587 ta o jodi no vote khlaiwi, tai dolsa to kwrwi kha, da to sor khimang khimang, kwchar twi drwk. A buphang simi se tong no buphang, NC na, IPFT na buphang, da, da kwrwi kha, buphang simi tong su, a buphang bai tai kam khlai man sina sa. Kwrwi kha ble, paimang, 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 paimang. A Prashanto song saichung Delhi o thangwi pa, rwsai tong tero. Boni rang tlang, BSC ni, o BSC. BSC ni 80 lakh bini BSC ni phan, boro boro ni kam rwkha, nwng salsa jobab mananai, chwng yakarya, chwng phunukmarinai, bwskangni bini BSC village committee election poreno todonto, ektar por ekta todonto khainai. Nwng je, nwng nok tangmani, nwng je tamni bono, o community hall khe hai khe nok kolok kolok tangmani, boroni bai phai, a phaimani bwlam chwng naitugo, o kucha, bo sorkari tikhlai twi, tikhlai bono. Yaka, yaka. BJP rok saina, আমরা যদি ক্ষমতায় আসতে পারি, 25 বছরের বামফ্রন্ট সরকারের সমস্ত দুর্নীতি তদন্ত করে আমরা দেখব। যদি এই মাটিতেও যদি না পাই, আমরা পাতালে গিয়েও তাদেরকে আমরা শাস্তি দেব। Panchayat secretary rok kaisa phano romjakani khe khwnakha. Khe khwnakha chairman rok romjago hwnwi, TCS officer romjakani khe khwnakha. Khwnaya ble? Borok se durniti khlaiwi nai. Yang le kok rai nai, 2000 সালের মধ্যে এডিসি এলাকায় সমস্ত রাস্তা পাকা হয়ে যাবে। পাকা হয়ে যাবে দূরে kok, boso mukhyamantri flop. Biplab. Kwrwi kha ble? Biyang thangkha tani norok, ghore ghore rojgar, nok nwng kok, boni bagwi no tabuk. Oi je kamini prosason no nwng ang ani yago nini yago mana hanai. Village committee ni bagwi Tipra Motha High Court o case khe order marikha village committee khaisi dini rajyo sarkar. Ei village committee election kwrwini bagwi, khaijakna bagwi monitoring committee bai china soi wngyani sawi chwng ta village committee thanai tong. A jaga tini badari tong. Tamoni bagwi Yakarya takhurok, chini bubagra yakarnai jatya, chini netarok yakarnai jatya, agini kokno pogwi thangwi nangkha hwnkhe 13 lokhoni bisingo 6.5 lokho lamao himnai, lamao himnai, ma himnai jotono, joto nokni kwnwi kheno hori. Agartala o yang wngnai borok nini tamna ono Astobor mato jonosabha wngnai sara Tripura ni borok joto lama o nokhornai gari chakri yakai joto lama. Podowilo bo kuplung, Songkhola bo kuplung, Sunaio bo kuplung, Dharmanagar bo kuplung, Agartala bo kuplung, 6.5 lokho ki thwng tongma kok. Hwnkhe je khunju kai tongo, Narendra Modi bai Amit Shah song, hwnkhe bese ringwi tong thangkha bubagrano, omo phang bosi sidi. Saya kota mo hwnwi saya kota chwngbo manang tongkhe. Norok thansa tong de, logi ri de. Bubagrano logi ri de. Aswk da sojjo khai maliya. Maliya kha maliya ni sinai. Maliya kha maliya ni wnglai sinai ta. Nono jokhon nini mwthang nangnai, nini kusung kusung nini borok mwthangjakna se wngwi tongkha, aro khe nwng tongna muchungya. 2 din SSG khaikhe wa makham rwphai nang ma bai se logi logi wngsai kobe bai bo wngsai ya. Lala si tai, tai bwswk khe thokokjaknani BPL ni bagwi bo CPM khailai jable, reke kaisa ni bagwi bo CPM khaijable. Nwng phaljak rwbai nwng, nwng ang phaljak kha. Tabuk tini hajar hajar chakri backlog khe kwlang kha ei Manik Sarkarni sorkar. Boni bagwi ang tei bar kok sai takhuk tei bukhuk jora tong sini chwng khama sinai protek ward, protek ward norok se member thik ma khe sabo borok kaham, sabo borok hamya. Chwng Khumulwngo tongwi phorano no member mar hwnwi kebono chwng chap rwna naiya. Chwng jokhon chap rwui member chairman wngma pore sanja jorano hoi, hoi, phunuk rwna, hoi rwna hinwi hoi ses. Chwng khe but ses rw honai, amtwi borokno mar honai, je borok parani somosya, je borok jonogonni somosya, je borok sukho dukho logi tongnai, amtwi borokno member chairman ma khainai. Oro phutani khainani bagwi, oro pocket kuplung khaina bagwi, nok uklogo thangwi panchayat secretary bagwi, a rang bagaina bagwi ya, Mahatma Gandhi totra koso bangna bagwi ya, ya khe nini bo sitranai nini bo. Sitranai, boni bagwino durniti mukto kaisa village committee chwng Tiprasano yaphana muchungo. 587 ni bisingo 500 ta jokhon chwng chini ono aphuru kaino Amit Shah ni 5 ghonta thumani 3 ghonta se thusinai bo, tai 2 ghonta thui manla. Boni bagwino chwng thansa wngjabai di, borok kaham ma rohonai, ang maya phang tong, ani kunu dukho kwrwi, ani borok mana nangnai. Ani borok wngkhaino ang jotesto. Kaisa kaisa onek borok tongo. Bini mote wngya khe pha phaiya meeting o. Borok walai rikha. Hwnkhe borok nwng dopha, dopha, dopha hinwi nai sai tongba. Bubagra, bubagra hinwi buini bwskango muktwi khiklai phunukba. Sojjo se khaimya. Tini phungni simi sari porjonto walai khe thunani phurphano nakar sidi. Ang tini phone walai phaimani. O Ishwar, o Bhogoban, o Thakur, o Baba Guriya, ano kisa khoma khlai sidi. Tini phano khoma ri sidi. Ang bo khana simi tei khe walai liya, ako bo sajak. Phaikhe se, chairman tam sini abdali gole. Ar musuk phaima biya khaka. Sopon je khom khom re seprang na pala ma kha dhai ne babo. Boni bagwi na jotono kaisa, o, sari chorani hambai rwui chini Greater Tipraland jati manthung, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, khulumbai. Haino hai chini sama hambai, haino hai chini oro Honorable chini Deputy CM, Borok gwnang Animesh Debbarma phai sokpaikha, pal khe chwng bono yapha khorokbai laptop solai phaidi. Tei ang bono chini bukhuk chwngno bono risa tei bes yaphari borom rwna bagwi. Hambai. Taga koinai chini borom gwnang khachuksa chini Honorable EM o amchaini no chini RC gani EM unit.